kue ayeke na ndembe so ti ma e. Ngbonga ni asi ngbonga 11 ti ndapele ti layenga. Kozoni kue si mbi mu tënë mbeti tene na ala nzoni matanga ti Pentecôte. Zia si Nzapa, yingo ti Nzapa ague na ndö ti a-ita oko oko kue. Tongana iri ti mbi ayeke Didier Martial Pabandi. Azo mingi ahinga mbi na iri ti Tonton Paba, l'homme qui n'est pas bandit. Ambeni ahinga mbi na DMP. A iri mbi aussi Martial Delacour, Martial Delalande, so ayeke a-iri so e yeke mu titene e za na ndö ti agbanda tere so atene réseaux sociaux titene e sara na apendere atënë. Mbi baa laso mbi mu tënë, mbi mu tënë senge ape. Parce que asara laso nze use so e yeke baa na ndö ti gbanda tere, na ndö ti Facebook, na ndö ti aréseaux sociaux, na ndö ti internet. Ambeni a-ita ti e so si Nzapa ayo fade ala na nduzu, so si amu na ala, peuple amu na ala lege titene ala gue na ndö ti kodro ti e, adiriger kodro ti e. Temps so a élire président Touadéra, zo kue na ngia, mbi so kue mbi sara tënë so mbi ye ngia, mbi tene singila, amu mbeni zo so, zo nga la choisir lo ape, peuple la choisir lo, tanga ti so kue e tene, e croire na ni. Président Touadéra aga amu pouvoir, lo nommé azo na tere ti lo. Mbi Pabandi tongana ambeni a-ita mingi, e yeke na tënë contre zo oko pepe. E yeke na tënë contre zo oko pepe. Mais e baa lango oko so ayeke hon, e ku fade tene aye ni achanger, agbian, mais ye ni ayeke changer ape. Kozo tënë ni na ngoi so lani acommencé, mbi sara tënë so laso senge ape. Parce que ndapre so ambeni a-ita airi mbi, ah, Pabandi, baa e ma atene, ye so na ndö ti Centrafrique Libre, C-Bureau atire na ndö ti mo, asara buba tënë, tout ça. Ti so ni so e habitué na ni awe. Ayeke tene gba ti atënë lakue lakue, e habitué na ni, e hinga ni bien. Ti so e habitué na ni awe. Mais laso mbi ga titene mbi mu na ala tënë na ndö ti ndali ti nyen si laso C-Bureau asara vidéo so. Lo oko la lo sara vidéo so pepe. Ambeni a-ita so si na ya ti alango so e sara tënë, e sara tënë polele na ndö ti ala. E yeke dema tënë ti akuâ so ayeke kui na Bangassou, na Alindao, na Bria. Tënë ti so si amolenge apeut ti gue école pepe. A-ita ti mbi so apeut ti gue école pepe. Bambari ayeke kodro ti mbi. Mbi yeke na amama so ayeke na mbage ti Bossangoa. Mbi yeke na amama so ayeke na mbage ti Kaga Bandolo. Mbage ti mama ti mbi ayeke Mandja. Atënë ti mara nyen so e hinga ni ape. Donc e baa que ye ni aga ye ti buba. Et ti tongana azo ni, au lieu tene ala concentré tere ti ala titene a aider président Touadéra, ala sara na kua ni, kua ti ala fadeso tene ala mu gi titene azonga gi azo. Zo mo sara tënë awe so amu mo awe mo ga tongana cible ti ala. Mbi hinga agba ti a-ita so ayeke sara vidéo na début ni e baa gi ni, e baa e tene ayeke ye so, mais on dirait ni ague tongana aga tongana ennemi, mais non. E yeke ennemi ti zo oko ape. C-Bureau, tënë so laso Wilfried C-Bureau, mo yeke chargé de communication, wala chargé de mission communication ti président Touadéra. Kozo ni si mbi sara tënë na ade tënë, mbi ti répondre gi na mo tënë gi use, ita ti mbi. Mbi, laso la mbi commencé kua ti wagosinga pepe. Mbi sara kua ti journaliste, mbi ngba na 23 ans la mbi commencé. Mbi hunzi na Bangui, mbi ga na Poto, na Institut français de presse, mbi yeke na acollègue so mbi manda kua ti journalisme ni, mbi hunzi diplôme ni. Mbi gue mbi manda kua ti communication politique na institution, mbi hunzi diplôme ni. Mbi sara kua, mbi gue na stage na RFI, mbi sara kua na Montréal. Mbi sara kua na ambeni akodro, mbi sara kua na ya ti kodro na France, na académie ti Paris. Mbi gue na Bangui, mbi sara kua na Média Print. Mbi sara kua na ministère ti communication. Mbi sara kua na UNICEF. Donc, na privé, na public, na administration, na Nations Unies, na international, laso encore, mbi yeke écrire, si mo hinga ape, parce que ye kue laa adécouvrir na ni ape. Mbi yeke écrire ndali ti mbeni ye so, azo so ayeke sara enquête. So asara enquête na ndö ti aviolation ti droit de l'homme so e yeke mu na ala rapport, je rédige les rapports. E ge tene e pika ka tene na ni ape. Nzapa ayeke mu ye oko oko na zo. Ti e so e yeke amolenge ti mawa so, e kpengba gi na mbeti ndani so tënë ti l'école ayeke so e laa titene a-ita ti e, amolenge ti e ague na école. Tënë ti école ayeke so e. Mbi baa a-ita mingi so na Bangui, mo yeke tene mbi sara, mbi yeke animateur reporter na Ndekeluka. Kitengo ti mbi na Ndekeluka, a-ita ti e asara matanga, zo kue be ti lo ayeke na ngia. Laso na milieu ti média na Centrafrique, mo mu a-Tita Samba, mo mu ala ti presse écrite, a-Zose, a-Mome, a-ita so kue e hinga tere, e hinga tere. Mo londo ti mo na ndo wa la si laso parce que ye so akoya ti mo aga président awe, mo ga ti mo débarquer na ya ti présidence awe, mo yeke sara gbia kâ. Présidence ni ayeke ti mo, mo oko, mo C-Bureau mo yeke zo wa? Laoko mo valider même deuxième année ti université ape. E iri ndo na université ti Montpellier 3, mo sara DEC 2, mo valider ape. Mo kiri na France, mo yeke te gi a-RSA, gi aye tongaso. Depuis ando na temps so si mo ga mo créer blog ti mo so. Bloc ti mo Centrafrique Libre so, kua ti mo titene mo zonga gi azo wa? Laso mo laa si fa so atiri na ndo ti mo, mo commencé ti toto. Mais non, mo duti tranquille titene mo ma comment ye so mo ma songo so si azo ayeke ma lani so mo yeke gue na ala, mo yeke zonga ala. Nginza ti homme politique wa laa mo te ape. Mo te nginza ti Dologuélé, mo te nginza ti Ziguélé, mo te nginza ti Sylvain Patassé, mo te nginza ti Amine Michel. Amine Michel aza mo na hôtel 2 semaines. Dimanche use lo payer hôtel Ledge na ndö ti mo. Lo mu na mo 3 millions. Sylvain Patassé amu na mo 1 million na Berbérati. Homme politique wa laa mo te nginza ti lo ape. Mais tiens, mais ayeke bizarre parce que en fait, ce bureau, mbi rappeler que lani mo sara article na ndö ti Touadéra, temps so Touadéra angba premier ministre. Mo tene lo yeke incapable, lo yeke incompétent, le mathématicien n'arrive pas à gérer le pays. Laso incompétent ni mo ague encore mo sara kua na lo, mo ga chargé de mission ti lo, mo yeke zonga azo. Mais mo yeke normal ape. Parce que mbi Pa Bandit so lakue mbi te nginza ti homme politique ape, mbi te ni vie. Patako ti homme politique mbi te ape, mbi na ya ti parti politique oko ape. Révolution so, renaissance so mbi sara tënë so ayeke ga, ajeune gbani ata na mbi so. Ala yeke ma mbi na Douala gbani actuellement so révolution, e tene révolution ape, ayeke renaissance. Parce que Boganda asara tënë renaissance ni lani ala fâ lo yo mingi. Mais ti fadeso ni so gbanda tere ayeke daa, aye so kue aye ti sara so ayeke kanga ngu na ndö ni. A-ita so mingi ayeke ma mbi na nde ni so il faut e ma tënë so nzoni. Renaissance ni e tene tënë ti jeune parce que mo tene jeune awe, Ngouandjika Fidèle, conseiller spécial so si kua ti lo titene lo ga lo espionnage na ndö ti Facebook. Mo tene tënë na lo, mu lo gue lo tene que mo tongaso. Ajournaliste oke laa si a iri ala na palais. Kua ti azo ti communication ti palais ni particulièrement mo se bureau, mbi di ere ti mo ge. Kua ti mo titene mo sara fiche na tere ti ajournaliste. So zo tana ajournaliste tongana Libération Plus, Média Plus, ita ti e so, ere ti lo nyen, Centrafrique Info. Tout ça, mo sara fiche na tere ti ala, liste ti ajournaliste so ayeke interdit. Ajournaliste aga ti li palais mo yeke bloqué ala, mo tene ala peut ti li ape. Mbeni journaliste correspondant ti TV5, petit frère ti mbi, nginda so ere ti lo ayeke Pa Bandit. Pacôme awara aprix na ya ti monde. Lo yeke journaliste, lo sara kua na amédia, lo yeke na AFP. Lo ga ti li mo bloqué lo, mo tene mingi so adoit ti li palais ape. Il a fallu que ere ndo. E ga ti ere fadeso conseiller Mokpem si lo ga tene non, lo ga ti sara kua ti lo. Mo tene na ya ti article ti mo, mo tene Pa Bandit ague ti baa mo na palais, laa si mo tumba lo. Mais a-ita ti mbi centrafricain ala ma tënë ni atene Pa Bandit ague ti baa ni lani tumba lo na ya ti bureau ti ni. Mo zo so mo yeke sara kua ti kodro, mo tene mo yeke sara kua na nda ti peuple. Zo même si mo yeke ennemi ti lo. Mbi recevoir se bureau na bureau ti mbi na ministère ti communication. Temps so mbi ngba chargé de mission na ministère ti communication. Mbi ngba na conseil d'administration ti agence de régulation ti télécommunication. Mbi recevoir se bureau, mbi offrir na lo restaurant. Malgré so, lo yeke tene atene na tere ti mbi kua, il faut mo distinguer kua na émotion ti mo zo. Mo peut ti mu tënë ti kua mo tene mo tumba azo na présidence, mbi gue ti baa mo justement titene lani mbi proposer na mo que ita baa communication ni so, mbi peut ti ga na mo mbage ti ye tongaso, tongaso, tongaso. Mais mo tumba mbi ape, mo tene mo ye ti recevoir ape, mo recevoir mbi ape. Bon, après, e si gi awe fadeso, ka mo ye ti sara tongana, puisque communication ni, mbi sara communication. Mbi yeke na acollègue ti mbi so ayeke na ya ti apalais présidentiel ti monde. So e na ala e manda mbeti ensemble. Ala yeke tene mais Pa Bandit, communication kâ ayeke tongana nyen? Tënë so kue a-ita ti mbi centrafricain alondo na ndö ti problème so si mbi publier lani na ndö ti internet. Temps so Ngouandjika aga agiter tere ti lo. Mbi tene baa site internet ti présidence ayeke daa ape. Atënë ti vene ahon ndo ni, a-ita ti mbi, ala ma mbi nzoni. Baa laso mbi ga ti tene na ala tënë ni polele. Baa ye ni akomanse na ndö ti page so mbi publier so. Mbi za na ndö ni mbi tene, ye so ti palais ayeke daa encore pepe. Gba ti compte Facebook. Ita ti mbi Christian Aimé Ndota, tongana mo yeke ma mbi baba, lani mo komanse tënë so mo tene kodro ni aga yembele yembele. Combien de sites? Il y a trois sites pour la présidence. Il y a combien de comptes Twitter? Compte Twitter ti président oko ayeke daa so actif ape, gi acompte Twitter so lo ngba na campagne. Mbi sigi na tënë so. Après, Ngouandjika aga atene na mbi atene non, mbi ni mbi yeke zo ti vene, la vérité l'emporte toujours. Mbi tene monsieur le conseiller Fidèle Ngouandjika, mo ga na mbi site ni. Lo ga na mbeni site so aye ni atene larenaissance.cf. Mbi, en tant que expert en communication, mbi gue na ya ti donnée ni, mbi vérifier na source ni. A-ita ti mbi, ala baa source ni, site ni so ayeke site laa pepe. Ayeke ye so atene blog, baa ni laa. Tongana ala yeke baa limo ni nzoni, ala tene na mbi. Ala baa ni. Donc, baa ni so nda ti tene ni laa. Ayeke site internet laa pepe, so ayeke blog. Apayer ni na ndö ti 498 dollars. Mais président Touadéra amu na ala 7 millions. Amu na Sebiro 7 millions titene lo sara site internet. Vrai site internet so apartager information na ndö ni. Mo ya décret, mo ya nouvelle, mo ya nyen, mo gue mo baa tënë na ndö ni. Tana dès que président asara mbeni awe, au lieu tene Sebiro mo gue na Damara mo filmer président na bouteille ti vin na gbe ti table, ita ti mbi. Hunda aye so e hinga ye ni so, hunda ambeni azo, aChristian Aimé Ndota, hunda ala so ahinga atënë ni so, ambeni azo so ahinga ye ni kete kete so, afa na mo ni, ye kue ayeke manda ni. Mo sara lakue communication ape, mo sara école ti journalisme na ndo wa? CBureau laa oko na ya ti gigi ti mo, mo sara kua ape. Fade mbeni bulletin ti salaire ti mo oko. Laso tongana nga fade amu nga Touadéra ape so laa oko mo peut ti ga nga chargé de mission ape. Mbi ga chargé de mission, mbi occupé aposte ti chef de service, directeur, directeur commercial, directeur général. Laa mbi ga na ye so mbi yeke haut cadre na Nations Unies, laa mbi do mbi za mbi ga ayeke gigi ti zo. Mo ga ti attaquer mbi na ndö tënë ti vie privée ti mbi, laa oko mbi attaquer zo na ndö tënë ti vie privée ti lo ape. Et puis mo yeke baa mbi laa oko mbi laa ti jeune so ape. Mbi yeke intellectuel, mbi yeke professionnel. Mbi yeke attaquer gi ala gi na ndö ti tënë ti kua, gi kua na kua, tënë ti Bozizé ape so. Gi tënë ti kua, et puis tokua ala sara lege ni ape so, e yeke lâcher ape. Ministre conseiller spécial Ngouandjika. Kua ti mo, mo ga titene mo mu zo, ajeune aga ti sara so mo yoro li ti ala na ya ti du awe. Tenengo sioni tënë vene. Mo yeke ami ti mbi, mais laso mbi tanga mo vérité. Mo kanga lege na amaseka mingi. Mo kanga lege na ajeune mingi titene ala émerger. Mo mu CBureau, mo mu mpe, mo sara CBureau tongana popoto, tongana mape, mo mu bi na ndö ti go ti mo. Lo sara article atene, mo yeke tongaso, mo nzi ti so tongaso, nyen laa mbi zi nyen? Si tongana mbi gue na Bangui mbi gi kua na assemblée, sioni ni ayeke na ndo wa, mbi centrafricain ape? Hein? A-ita so alondo gi, e gue ape atene, e laa ti gue ape. Lani tongaso anommé mbi chargé de mission na ministère ti communication. Mbi yeke sara kua na Académie de Paris, mbi yeke na kete 2000 euros par mois ti mbi. Mbi do mbi za mbi gue wara salaire ti oke na ministère kâ, e yeke même pas na 1000 euros comme CM. Mais e gue e sara kua ni. E gue e ngba kete e peut encore ti kiri ape. Ka nyen laa e yeke sara nyen, e gue kâ ala ye ape. E kiri ge e ga te e kiri ala ye ape. Donc e za so e doit ti ke kodro ni. Mba mene ti mbi so mbi centrafricain. Mo CBureau, mo na Ngouandjika aga ti mu tënë ti mara ti za atene parce que mba ti mo banza ni. A-ita ti mbi Ngouandjika atokua mbi message. Atene mbi ni, mbi mbeni mba ti mbi banza ni ga ti zo ni ani zonga lo so, bengba yanga ti lo, gi abuba tene baa ministre ti kodro. Ministre ti kodro ati popoto ati buba. Azo ayeke sara vidéo ayeke tene tënë, mbi lani chargé de mission, mbi we, mbi tene mbi yeke vice-ministre. Mbi ne tere ti mbi, mbi mu auto ti mbi ge C5, mbi gue mbi za mbi luti na Poko, mbi ne kodro ti mbi, mbi gue na mission, mbi gue na Genève, tënë ti Bokassa ape so mbi luti, tënë ti Patassé mbi luti, mbi baa ndo. Baa so tongaso jeunesse ni laa, mo ne kua so mo yeke sara. Mbi gue na ya ti abuba réunion ape. Mbi inauguré aye, laso mo baa na ndö ti internet mo yeke ma, na ndö ti internet e za lani aye oko, mbi zi site internet communication.gouv.cf. Na to mbi ngba na ministère ti communication. Mbi baa directeur ti Canal Plus ge so e baa lani na lo. Laso ala yeke baa radio na télé, mbi na madame Montaigne la e sara ni. Mbi sara 2 ans na ministère ti communication. Ministre oko aga aviré mbi ape. Mbi servir madame, na gbe ti madame Montaigne. Mbi servir na gbe ti Waké. Achangé azo mbi ngba. Mbi servir na gbe ti Yapande. Achangé azo mbi ngba. Mbi veni la mbi démissionné tongaso mbi wara poste ti spécialiste en communication na UNICEF. Tongana e zo ahinga e respecté ala. Ita ti mbi Prosper Yaka, e na mo lani e sara tënë ti site internet so. E mu titene e sara encore agroupe ni. Ala gue ahunda directeur ti ONI. Directeur ti ONI. Lo so Ndengu. Mbi gue mbi baa Ndengu mbi tene il faut e za cloud. Cloud ayeke nyen? Ayeke système so si mo mu mo za awe adonnée ti État centrafricain kue angba na ya ti nuage. Tongana azo aga adétruire kodro, aga abuba ye, angba na ya ti nuage. Mbi sara, mbi yeke na ya ti acomité, na ya ti acommission. Mbi ye kodro ti mbi, mbi sara kua lani non-stop. Mbi yeke ga na bureau na 7 heures, mbi gue mbi nyon ye na 8 heures ape. CBureau, laso mo girisa cité Christophe, mo yeke gue lani kâ azo ayeke aider mo, ayeke mu na mo kobe na ya ti galère ti mo. Azo so kue laso mo zonga ala, mo baa ala, mo baa ndö ti mo laa, mo ga aide-camp ti président, même aide-camp ti président kue lo na place encore ape. Mo yeke tumba azo, mo yeke zonga azo. Ngouandjika kua ti lo yeke zonga azo na voyou, na so tongaso. Mais azo ti président so abuburu laa ape. Buburu laa, kua ti buba titene mo yeke na kua ti kodro, mo yeke responsable, mo yeke ministre, mo yeke chargé de mission ti président de la République. Kua ti mo titene mo descend na ya ti popoto, mo sara article titene mo zonga azo. Kua ni so e za ala kâ, et puis ayeke payer ala ndani laa. Kua ni so e za ala kâ ndani laa. Titene ala zonga e. Et puis, mais actuellement so, ala blessé ngba awe. Ala blessé ngba awe. Ti communication ni kua ti mbi na ye so mbi hinga asara na gigi ti mbi ayeke communication na journalisme ni. Mbi sara ni ngu 13 CBureau, mo monté mo descend mbi sara ni. Ngouandjika, mbi respecté mo mingi, mo baba ti mbi. Mbi yeke na ngu 36, il faut ala ma ni nzoni. Mais kodro ni aye ape, e yeke ga directeur, e yeke ga président, e yeke ga ye tout, e yeke ga ministre. Ayeke na ala ape, ayeke mbi tene disparition naturelle ayeke daa, changement ayeke daa. Mbi yeke za ape. CBureau, mbi yeke ga ministre na ya ti RCA so. CBureau, mbi yeke ga premier ministre, e yeke sara ni, e yeke za ape. Laso opposition ndo un coup d'État. A accusé azo déjà na coup d'État lege oke awe. En 2 ans, trois coups d'État. Parce que ala yeke tene vene na président. Atene so, mais mbi gue, oui, Meckassoua, mbi gue sara kua na Meckassoua. Meckassoua ayeke centrafricain. Comme tout le monde. Mbi gue na assemblée, mbi gue ti ga conseiller en communication ti Meckassoua. C'est tout à fait juste. Sioni ni na ndo wa, mbi hinga kua ni ape. Mbi occupé haute fonction. Si laso mbi gue sara kua na Meckassoua, plan ni na ndo wa. So kua ti buba laa ala yeke sara so. Oui, atene e ga opposition, ye kue gi opposition. Mbi opposition ti zo wa, mbi na ya ti parti wa si mbi ga opposition? Lakue mo ala ma na présidence ala so ka so atene mbi pa bon mbi na ya ti mbeni parti. Mais fadeso mbi yeke mu porte-parole ti mbeni parti. E yeke chauffer ala. E yeke finir na ala. Ala kue ayeke za ande kua ni, ayeke za awe, Touadéra ayeke mu avrai azo aga e sara na kua ni. Ala so kua ti ala ayeke atene ala buba gi ndo so. Kodro ti nyen laa si mo peut titene mo critiquer zo ape? Depuis so, se bureau, mo baa lakue mbi critiquer mo. Mais parce que mo ga chargé de mission ti communication laa mbi yeke critiquer mo. Depuis na Ngouandjika so, lo ministre depuis ape so lo baa e critiquer lo, lo ga ministre so e yeke critiquer lo. Touadéra avant so e critiquer Touadéra ape. Touadéra ayeke recteur ti mbi na université, mbi rappeler na mo ni. Gue mo hunda premier ministre Sarandji. Lo laa lo yeke doyen, mbi quitté lani séminaire Saint-Marc. Mbi ga au lieu ti e sara première année, doyen Sarandji amu e droit aza mbi na deuxième année. Parce que e yeke surdoué, mo ye ape e surdoué. Mbi yeke majoritaire ti bac ti RCA na série A4 na 99, mention très bien, mo ye mo ye ape ni laa. Mbi yeke majoritaire ti promotion ti mbi ti communication na université Sorbonne, mo ye mo ye ape ni laa, mo gue mo vérifier ni. Aye aso ala. Même azo ahinga ye ape atene, oh, Ngouandjika ague ti zonga aye so, agatu zo, ayeke amolenge ti kodro laa. Ti gue tene ala yeke na acervelle, ala hinga ndo ape, ayeke intellectuel ape, zo kue laa ayeke intellectuel. Mais ala intellectuel nyen ala sara ka nyen? Intellectuel ti nyen même? Ngouandjika mo tene mo yeke ingénieur. Lakue mo sara kua ti mo ti ingénieur na ndo wa, grand frère? Mo sara kua ti ingénieur na ndo wa, ala hinga ape so. Mo bi Socatel na sese kucu kucu wa. Socatel mo gue gi so mo ga directeur jusqu'à laso Socatel ali do abaa mbeni maseka laa aga actuellement si ayeke sara effort kâ, ayeke za mbamba na tere ni. Lakue mo sara mbeni peinture na tere ti mbeni ministère. Mo sara 2 ans na ART, ART ati na sese. Ati aso asecret d'État, mbi peut sigi na ni ape. Parce que mbi diriger ART pendant 1 an comme administrateur. Nyen laa e sara na ala nyen? Ala tene ala ke ti mu na e kua, ok, e na chômage, ka e gari na kua ti e. Mais e peut ti bê tongaso ape. Afa zo e publier awe atene e mu leçon, mbi mu leçon na zo oko ape. Position ti e ayeke simple. Ayeke simple. Ala sara kua ti ala na lege ni. Mo so mo yeke conseiller ti président, mo conseiller lo na lege ti droiture. Mo hinga ti distinguer kua, mo hinga ti distinguer ye so ayeke privé. E peut ti tene mélanger affaire ape. Mbi sara kua na ya ti akota ando, e mu aconseil. Lani na temps ti transition. Ala yeke tene transition, transition. Est-ce que se bureau mo ga so mo iri mbeni zo ti transition mo tene lo ni o, be lani kua ni so ala sara so apassé lani tongana nyen? Mbi gbu parti zo gi ape, atene mbi laa mbi yeke zo ti Demafouth. Mais zo so, mbi yeke zo ti zo kue finalement. Mbi yeke zo ti Ziguélé, mbi yeke zo ti Demafouth, mbi yeke zo ti zo, mais mbi zo ti zo oko ape, mbi yeke zo ti centrafricain. Et puis parce que mbi so afa na mbi na séminaire, so e yeke a-ancien séminariste so afa na e atene e doit ti solidaire. E doit ti critiquer zo senge ape tene ada mo tene ali zo vie. Mbi yeke amina so kue. Si mo hinga ape se bureau mbi, mbi yeke iri président. Président bara ala, baa e tongaso. Mo gue tene mo tene mbi ga mbi sara tënë ti mara ti Banda na Ngrébada. Mo hinga mara ti mbi, mbi Banda. Mbi même mbi so mbi duti so mbi hinga mara ti mbi laa mbi duti so. Parce que mbi hinga ni ape. Mara ti baba ti mbi laa mara ti mbi ape. Mbi mo baa mbi so bureau so mbi yeke français, mbi yeke américain, mbi yeke centrafricain, mbi yeke Gbaya, mbi yeke Mandja, mbi yeke tene Mandja, mbi yeke ma ni tout. Ngbaka Mandja ti mo so mbi yeke ma ni, mbi yeke ma Yakoma, mbi yeke ma Banda, mbi yeke ma Gbanziri complet. Parce que mbi yeke molenge ti kodro, mbi sara séminaire, mbi sara ye so ahinga ye so. Laso so, tënë ti RCA, e peut ti tene ni ape. Azo so abuba kodro so laa Touadéra amu ala aza na tere ti lo, e tene non. Président Touadéra mo tene mo ye rupture, rupture ni il faut mo rompre na azo ni so. Mo tene mo ye rupture, il faut mo rompre na ala. Parce que ala yeke buba kodro so. Normalement, na temps ti consultation populaire à la base, mbi rappeler. Mbi na ambeni azo ti kodro e sara kua. Awili Biro Sako, aDemafouth, e na ala na palais, e sara mbeni so atene pool ti task force. So e yeke réfléchir lani, e yeke sara na atënë. E yeke expliquer comment adoit ti gue ti mu aye so. Amu laa mbeni ministre na Bria. Mais laa asara consultation populaire de base na ndö ti aterritoire tout. Élection aréussir na ndö ti territoire tout. Kodro oko abloqué ape. Parce que ahinga ti négocier, parce que aconseiller ti Sama Panza ayeke mu na ala, azo tana Guiama, docteur Guiama Massogo so ayeke professeur ti mbi ti université laa ague ahunda lo atene Pa Bondja wala moyen ti oke. Na temps so lo ga hunzi maîtrise ti lo 18 sur 20. Mbi yeke na acollègue ala gue ahunda ala. Ahunda ala. Mbi yeke ti vendre tere mbi ape. Ya do zo, e na zo e sara kua alinga mbi. Mo mu na mbi kua en 2 minutes mbi mu na mo ni. Mbi laa mbi yeke rédiger discours ti aministre, mbi laa mbi yeke rédiger discours, e yeke sara na bi, e ye kodro ti e. Depuis mo gue na mission, mission tongaso mo privé mo ndo. Atene mo tambula gi yugbe yugbe tana na poko ti président se bureau, mo mu mo si kâ o. Ngouandjika lakue lo gue nga mission ape. Ti lo, akua lo tene lo ga lo espionner na ndö ti Facebook. Ngouandjika mo ma mbi très bien, grand frère. Mbi gue na da ti mo, mbi yamba mo, mbi tene non, mo sara kua ti kodro parce que mo sara étage. Mais mbi ga ti rendre compte que mais non, en fait, aye ni na lege ni ape, aye ni akirikiri, ambeni aye ada so ayeke wulu wulu, ayeke kakara kakara. Si mbi tene. Mbi ga mbi commencé ti tene mo tene vrai problème so laso ala attaquer mbi parce que mbi sigi na nda ti ala, ala tene ala na site internet, site internet ayeke vene. Ayeke vene. Parce que site internet ti présidence ayeke daa ape. Site internet ti administration zo oko asara ti be ti lo. Alors que normalement ayeke ministère ti télécommunication, fade ala doit ti za mbeni pool kâ so abloqué asite tout. communication.gouv.cf, interieur.gouv.cf, affaires-étrangères.gouv.cf, machin machin.gouv.cf. Aye ni atongaso. E hunda kua ape. Ala ye ape e gue sara kua ni, ayeke ere e gue e sara kua ni. E oke kâ, e oke kâ si e peut ti ga problème ni ape. Mbi mu merci na ita mingi so ala ga laso ti ama mbi mingi. Mbi fade asara tënë mingi ape, mais be ti mbi asara vundu. Parce que aministre ayeke attaquer gi e. On dirait e ga taa cauchemar ti ala. Mais mbi yeke public na ndö ti nyen? Mbi attaquer zo ape. Mbi tene baa ye tongaso apassé na ndo tongaso. Zo tongaso asara ye tongaso. Zo tongaso asara ye tongaso. Baa ayeke fâ azo. Tënë so e tene so ayeke achiffre réel. Ague ti atene milliardaire, mais milliardaire ti nyen na RCA? E kue e yeke baa pasi, e yeke na ya ti poussière, e yeke baa pasi. Mbi sara ngu oke na Bangui. E sara kua tënë ti azo, e baa mawa. Na temps so mbi ngba na UNICEF, mbi gue na, ala imaginer de Galafondo ti gue na ye so, iri ti kodro so nyen? Galafondo ti gue na Ndjuku, ita ti mbi asara 60 kilomètres. E sara 6 heures du temps. 6 heures ndali ti lege. E ke ape, e peut ti mu temps na président Touadéra, mais e baa que ni ague so angu use, lo peut ti continuer na nzoni so ape. Mo yeke président élu, e kpe mo, e laa e mu mo e za mo na ndö ti mbata. Mais e aussi laso e so e mu mo e za mo na ndö mbata so e tene mo ni o stop. Mo tene na azo ni so apeut sara encore kua ni ape so ala za lege yamba. Azo so aye ti sara kua so, iri ala, ala ga sara kua. Mbi ma na présidence kâ atene oh, Salomon Kotro, lo gue lo nguru kangbi lo kiri. Mais nyen ti sioni asi mo zo mo gue titene mo sara kua kodro ti mo, sioni ni ayeke na ndo wa? Kodro ti e laa ge so. Wakodro ti e na Bangui kâ. E gue e créer société atene e laa e sara mafia. E gue e sara kua kodro atene e laa e yeke sioni. E ga ti critiquer, e yeke za ni ape. Laso mbi tene na a-ita so kue mbi mu na ala courage. La Renaissance, courage. La Renaissance, courage. Guinon, sara vidéo, zonga zo ape, ngambe ti mbi. Gattuso, sara vidéo, ala sara so e dénoncer ni. Ala nzi nginza, e tene ala nzi nginza. Mbi gue ande tana, mbi gue mbi ga kota zo kâ, mbi nzi nginza, atene baa Pabandja nzi nginza ti État. Mbi nzi lakue nginza ti État ape, mbi nzi 1 franc ti État ape. Même mbi gue na mission, mbi kiri mbi ga mbi reverser tanga ni, mbi sara rapport ti amission ti mbi. Tongana e nzi, il faut atene ni, ala jeune so kue ama mission Renaissance ni ayeke bientôt. Renaissance ni e doit tene e mu fadeso pouvoir e tene amaseka. Mbi hunda ala na mbeni ye oko. Est-ce que ala jeune ala comprendre mbi ape? Quand mbi tene jeune, mbi tene jeune ti âge ti classification ape, mbi tene jeune so azo so kue ayeke na moins de 45 ans. C'est bureau mo déjà 45 ans, donc mo ga vieux, excusez mbi. Laso mbi mu na ala exemple. Allez, zo kue ahinga tënë ti ere ti ita ti mbi so zo wa, Mboli Gumba. Mboli Gumba lo zi parti ti lo, lo battre tere ti lo, lo gue lo sara étude ti lo na États-Unis, lo ga, lo battre lo, lo zi cabinet ti avocat, lo sara nyen? Azo azonga lo kucu kucu, lo laa lo yeke Seleka, lo laa lo yeke so tongaso. Kodege, Kodege alaa na Poto ge. Kodege ague asara kua na président Djotodia. Kodege oko laa asara kua na Djotodia ape, hein. Gba ti acentrafricain so laso kue asara actuellement kua na Touadéra, asara kua na Djotodia. Mais amu cible aza na ndö ti Kodege parce que lo yeke jeune. Azonga Kodege, lo laa lo yeke so, lo laa lo yeke Seleka. Daniel Nzewe, lo sara kua, lo yeke na chargé de mission na primature. Azonga Nzewe atene lo laa lo yeke zo ti nzi si so tongaso. Adrien Poussou. Poussou ague, Poussou asara journal ti lo, Poussou apika abattre tere ti lo, aga ague aga ministre ti communication. Ala zonga Poussou atraité de tous les noms. Ayeke buba ajeune amu ya buba ya yo na ya ti popoto, amu ya gbangbo nda ti e. Pardon Adam, be ti mbi aso mingi. Parce que apenser que ya jeune yeke buburu, ayeke handa e contre e, e yeke te tere. Nyen, nyen, nyen. Mo mu mo so, mo te buba tënë na mba ti mo. Parce que Mboli Gumba londo, Poussou londo, Nzewe londo, Guinon londo, akpariku ti ala londo, ala maseka so ala londo. Parce que ye ni Renaissance ni adoit ti commencer maintenant. Ajeune so kue ala rendre compte ape que ajeune tout atene ala yeke gi afaux. Mo ti jeune mo rouler kota caisse mo na Bangui so atene oh, lo nzi awe. Mo ti jeune si mo yu pendere chemise, mo yu Hugo Boss, mo yu ye so atene mo nzi awe. Mais mo nzi nyen? Azo ala nzi ape. Baa nda ti tënë so mbi tene, mbi tene e yeke sara ande évaluation, e commencer na 1980. Adignitaire oko oko tout ala yeke sigi na ya relevé ti ala. E yeke gue na ya ti abanque centrale, e yeke gue na ya ti abanque oko oko e yeke vérifier ni. Zo ayeke propre ape, mbi tene zo apropre ape. Mais ti État e yeke nzi nginza ti État ape. Angbene adirecteur, anyen tout e yeke vérifier ni. Amilliard ti ala so ala fa na e ndani oko oko tout. Ada so ala vo na Cameroun. Wala na temps ti transition wala avant, ada so ala vo na temps ti ye so, avo akota ada, aterrain ti État amu aka, aterrain ti mairie amu aka, tout. E ma ni tout ayeke na be ti mbi ge, mbi ma ni tout, mbi baa tout. E bata ni ge, e yeke ku. Moment so e mu pouvoir, la Renaissance, mara so apassé na kodro ti Poto kâ so. Na 39 ans, mbeni 39 ans aga so, mbeni ministère adoit so ayeke chargé na brigade spéciale. Ayeke contrôler amœurs. Mo so mo gue na kua mo quitter avant heure, ayeke couper salaire ti mo na ya ni. E yeke wara badge na zo oko oko tout. E yeke préparer ni, e commencer ti préparer, e yeke na amaseka, amaseka ala londo, aSalomon Kotro, aye ti aFront républicain, acollectif so petit, abuba ye laa. E yeke sara na ala mu aservi e ngbii awe, ala mu pouvoir na ala mu asara e tana buburu. Ala yeke mu e parce que, oh, collectif, oh, soutien, oh, celui-là doit rester, oh, celui-là doit partir, oh, celui-là. E za na ala temps. E gue e manda kua ni. Mo ga conseiller, mo gari, mo manda ni yeke, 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 yeke. Mo aider zo ni, ayeke moment ti lo laa. Mo sara sioni na lo ape. Mo gue, baa, laso aKokaté. Atene non, Kokaté asara enrichissement. Mais nyen laa asara e nyen? Si e peut tene e veni amaseka so e tene bon. Laso, ajeune ti 25 ans jusqu'à 45 ans, e bongbi tere, e sara, e mu, e sara parti ti e oko, e mu zo oko, e désigner lo na présidence ape. Mbi yeke rêver, mais mbeni zo ande lani, Martin Luther King arêver Obama aga président. Mbi yeke rêver président, prochain président ti RCA ayeke na 40 ans ande. Lo yeke na 45 ans ande. Ayeke ande 50 ans encore ape. Premier ministre lo duti na 35 ans. Premier ministre RCA aduti na 35 ans. Président ti assemblée aduti na 30 ans. E yeke baa ni. Ade ahunzi ape. E yeke continuer tongaso ape. E ajeune tout, e yeke afaux na RCA. Ala rendre compte ape que ajeune ti RCA tout ayeke afaux, gi afaussaire. Monseigneur Biro demain ayeke tene ande ayeke mo gi faux. Parce que ayeke gi akeke taa ye titene amu aza na li ti e, amu aza na li ti e. Pourquoi na ya ti acandidat présidentiel e kota ndo ti ambeni azo me ala mu ala broyer ala? Mais histoire so ala yeke baa so ayeke gue ayeke hunzi. Parce que renaissance ni ayeke na lege awe. Renaissance ni ayeke ti so fadeso amaseka azi yanga ti ala ti sara tënë. Azo ayeke fâché ayeke sara tënë. Renaissance ni ayeke ti so si azo adécider tene asara tënë. Ngouandjika, pardon, za azo ti Facebook kpo. Mo espionner alingbi awe. Zo acauser na mo, mo mu mo za na ndia so. Oh, tongaso, je suis mort de rire. La vérité l'emporte, mais quelle vérité, mon grand frère? Quelle vérité? La vérité, c'est le gateway. La vérité, c'est Socatel qui est à terre. La vérité, c'est les télécoms. La vérité, c'est l'agriculture avec l'argent des cotons. Nginza ti coton so amu tout asara na ye tout. C'est ça la vérité. Amu bon, laso cimenterie ti Nzila. Cimenterie ti Nzila so adisparaître nda ti nyen? Ayeke baa ande gigi ape. Il doit ti rembourser des milliards na Indien. Pourquoi? Il doit ti rembourser des milliards na Indien. Lakue cimenterie so abaa lo gigi ape, zo anda ala ke ti ala. Mbi yeke na apreuve ni. Mbi yeke na apreuve ni. Mo baa tana amu zo wande so, mais pourquoi e ajeune e peut tene e sara? Non. E yeke commencer na ni. Conscience ni aga awe. E déclencher actuellement. Ye ni ayeke na marche awe. Ayeke traiter e gi faux. Mo jeune mo sara so atene, oh, mo yeke faux. Mo nzi awe, amu abi mo na kanga. Amu abi mo na kanga so acréer na ndö ti mo. Baa laa le ti sara na so. Mais mbi convaincu. Jeune kue ayeke clair. Jeune asara faux ape. Jeune asara faux ape. E laa e gue e gara na fond ni. Jeune asara faux ape. Atene lani trois repas par jour. Actuellement so ayeke gi trois morts par jour. Trois morts par seconde, Ngouandjika. Trois repas par jour, ni so mo sara na e tënë so laa. Mbi iri ndo actuellement na mobile, azo ayeke toto kâ, alinda azo ayeke toto, mo baa azo, mo baa tongaso, mbi gue mbi sara mbeni reportage tongaso, mbi ngu ti le ti mbi aga. Amolenge molenge, ye ti mawa. E peut sara tënë ape. Et puis kua ti ala tene, bon, tongaso ala mu asara na ndö ti Facebook so. Moment so ala sara kua ni na ndo wa? Tongaso Sebiro mo mu temps ti mo tene mo écrire na ndö ti mbi, mo yeke zonga mbi, mo yeke zonga lo so, mo zonga aDolegele, mo zonga aZigele, o Zigele ayeke makako, Zigele asara ti so, Dolegele ayeke ti so, lo so ayeke ti so, lo so ayeke ti so, moment wa laa mo yeke mu titene mo sara na kua ti président ni? Site internet oyo, Facebook oyo, vidéo oyo, photo ti mo tene mo filmer gi Touadéra lo ngba ti nyon vin ti lo, mo yeke filmer lo. Touadéra ngba ti sara so, mo yeke filmer lo. Lo yeke na ndö ti gbogbo, mo yeke filmer lo. Mo ga espion hinga ape. Parce que ala yeke tene yanga ti ngbaka manda na lo kâ. Adoit ti changer. Renaissance ni laa. Renaissance ni e yeke renaître de nouveau. Parce que lani so e naître lani, mais e tene ababa ti e laa e ma, e sara ye ni gue ni, mais e yeke renaître de nouveau. Renaissance ni so, e fa so e tene stop. E contre ala ape. E sara kua na ala, ala fa ni ndara so ala na ni, e mu ndara ni, e yeke manda ni, e gue ti gbian ya ti aye ni. MINUSCA aga laso, mo iri MINUSCA, ministre ti sécurité a iri MINUSCA atene MINUSCA baa ayeke pika azo awe, atene ni hinga ye so apassé kâ ape, ni peut gue ape. Pourquoi? Gervais Lakosso asara nyen na ala nyen? Gervais Lakosso amaseka. Amu lo anono lo kpo kpo kpo. Agare lo tranquille. Mo ma atene, fête des mères amu awande kâ aga na ala. Comme si artiste ayeke na RCA ape, aye na hondo ni. En fait, ayeke mbeni tënë so mo commencer mo hunzi nga ape quoi. Parce que atene atro. Mo ma comment actuellement zo wa laa peut ti défendre actuellement? Non, mbi ti hunda sincèrement. Mbi suivre lani mbeni débat ti ita ti mbi, Fred Garcia, mbi bara mo mingi Fred Garcia. So mbi ma tënë so mo tene, mbi tene non, garçon, félicitations. Parce que e ge tene e soutenir Bouba ye ape. Touadéra aga so e gonda ni, hein. Aza pendere vidéo so, depuis mbi tene aye, mbi tene baa page Facebook ti Renaissance ayeke pendere page. Ala sara pendere avidéo na ndö ni. Oh, mbi famille ti Ngrébada. Mbi hinga azo ti RCA tout, hein. Mbi yeke Centrafricain, mbi sara kua quand même na ya ti kodro so. Mbi hinga Ngrébada, mbi hinga Touadéra, mbi hinga Sarandji, na ala hinga tere, e peut ti iri tere, c'est normal. Ayeke gi normal. Parti ti renouveau, URCA so, URCA aga, ajeune mingi amu poko ti lo, pourquoi? Parce que ajeune abaa que non, lo peut ti ga na changement. Aye lo, oh, 10%, oh, so tongaso, lo kue laa lo ga gi jeune. En fait, gi kua ni laa, gi rythme ni laa. Mais là, mo ma atene, Dacko ayeke faux ape o. Mo ma atene, Patassé, paix à son âme, lo yeke faux ape o. Kolingba ayeke faux ape o. Ala enseigné, ala ti ala gi propre. E laa e ti sale mingi. Adu gi so gi na saleté laa. Si na mbi tene, aga renaissance et renaître de nouveau. Et renaître de nouveau. E sala encore ape. E nzi ya kua ape. E gigi tene kodro ti e avancer. Et puis e gigi kua ni. E gue e sara kua ni. E sara kua ni na lege ni, e changer ni, e ga na idée ni. Ita, mbi remercier ala mingi. Tënë ti laso, layenga ti Pentecôte. Ni laa mbi hunda atene Nzapa aza be ti zo oko na sese. Ala pika li ti ala. Ala li na ya ti akama poroso. Ala pika li. Actuellement so e na temps ti e sara, mo sara affaire na ndo, mo gue sara affaire, amu mo abroyer mo, aza tene na ndo mo, e sara politique ni, e gue na ni. Ou amu e na ala e sara kua ni, ou bien e sara kua ni sans ala, et puis e ga e mu kodro ni, et puis e gérer ni. Démocratie ni alondo awe. E peut sara vote, e peut tene e gue e ga zo. E yeke choisir zo oko, e yeke bongbi tere. E commencé acritique ni. Ala suivre ala par lettre na mbi a-ita. Ala wara document, ala publier na e ni. E wara document, e yeke mu na ala ni. Taa tënë ayeke sigi, lo tene rupture, président tene rupture, lo tene polele maboko avuru, e gue na ni. Rupture ni actuellement so, rupture ni acommencé awe. Rupture ni acommencé vrai. Mo so mo peut ti sara kua ni ape, mo za mba ti mo asara. Mo so mo peut ti sara kua ni ape, mo hon mbemba ti mo aga asara. Donc, atënë ti nyen ape, e peut sara ye tongaso titene atënë ti nyen titene amu zo ayeke distraire na ndö ti Facebook, donc e yeke perdre temps ti e yeke répondre na azo na ndö ti ambeni so existe ape. Comme si e le doit justifier tere ti e. Mais atene, la vieillesse a peur d'une jeunesse éveillée, d'une jeunesse éclairée. Nous sommes cette jeunesse éclairée. Nous sommes la relève. Qu'on le veuille ou non, nous sommes la relève. Et nous serons la relève. Moment so lani ala kue ada lani, Bokassa lani da, ala sara ni, ala kue laso aga mu ni. E kue e da laso, e yeke gue nga na combat ni. Donc mbi remercie a-ita so kue ama e, mbi tuku tufa na ndö ti amaseka tout. Azo so mbi diko iri ti ala ge so tout, zo oko afâ ape, maseka oko afâ ape, ahanda gi, amu azo apaye azo asara article contre mo, anoyer mo. Et puis mbeni oko apeut encore mu mo ape. Ajeu ni so ahunzi awe. Amu e asara e ata na sakasaka. Ato e na ngunza na fondo. Donc, dungu sara ni acommencé awe. Sebiro, mo duti calme. Lako mo sara kua na gigi ti mo ape, mo gue, baba, ye so koya ti mo amu mo aza mo kâ. Azo ti Damara la ayeke na palais. Azo ti ye so ayeke na palais. Bon, mais c'est pas grave, mais e sara ye ti mara ape. Mbi remercie ala mingi, mbi tuku tufa na ndö ti amaseka so kue asara kua, mbi tene na ala e baa tere ande na ti peko, mbi ya ala, Nzapa amu na ala ngangu. Tënë so mbi sara so ayeke tënë ti kodro, mbi attaqué tere mbi na gigi ti zo ape, gi tënë ti kua. E soutenir Touadéra, mais e ye tene lo sara kua na lege ni, e yeke na ya ti opposition pepe, e yeke na ya ti renaissance. E gi yanga ti zo ape, e yeke na ya ti renaissance, e yeke fâ ape, Mboli Gumba afâ ape, azo kue mbi diko ala ge so afâ ape, e soutenir ala, façon maseka, yemba maseka, maboko na maboko, je vous adore.